Kwigenekerezo rya 10 Myandagaro umwaka w'ibihumbi 2022 umushikiranganje w'uburimyi ubworozi n'ibidukikije Dr. Deogide Rurema yaragirishije inama abakozi begwa n'igisata kijanye n'ifumbire hamwe n'imbuto aho hakaba hari mu ntara ya Ngozi kugira ngo barabire hamwe igituma imbuto n'ifumbire vyama vyateye ikibazo ku mwaka w'irima kuko abarimyi batabironka uko bavyipfuza na cane ifumbire. None ni bande bari batumiwe muri yo nama ico kibazo na cane c'ifumbire cotoregwa umuti gute kurikirana umushikiranganje ajejwe uburimyi. Twaje kugirisha inama abakozi begwa n'imyidogo n'ibibazo bya bene igihugu nabo n'abayobozi bakuru ujejwe uburimyi ujejwe gushikiriza imigambi no kuhimiriza abene igihugu kuyishira mu ngiro harimo kandi no gutegura imigambi ubushikiranganje bugenderwako n'abayobozi babafasha tutibagiye rero aba bayobozi mu ntara b'uburimyi n'ubworozi n'ibidukikije kuko hari integuro ikorerwa mu bushikiranganje ariko iyo nteguro ishigwa mu ngiro n'abari ku rubuga n'aba BPI. Ego murabizi rero yuko iki gisata n'igisata nkoramutima ku gihugu kandi turakengurukira leta nkozi kuko yaragishizemo uburyo kugira ngo abene igihugu boroherwe. Ariko imyaka yose hama hari imyidogo kwifumbire ku mbuto bishika bitevye cangwe ntibikwire hariho abiyandikisha bakaronka udupapuro ariko ifumbire ntiboneke. Ibi rero mu bushikiranganje abo vyega bagumye bayibona nk'uko umenga nibisanzwe na barorerezi ariko nk'uko nyene cubaye umukuru w'igihugu c'u Burundi ariko izigenza muri kino gisata c'uburimyi n'ubworozi yaraduhaye intumbero yuko iririma ryici ryoba irima ryo kwisuzuma n'irima ryo guca umurongo kugira ngo iyo myidogo y'abene igihugu ntiyame yumvikana iboneka kandi hari abakozi kuva ku mutumba mu mazone makomine mu ntara kaduga mbere no mu bushikiranganje. Hariho rero umwanzuro wa mbere twumvise yuko ikintu gihambaye no guhindura ingendo uko umuntu yahora akora kera yumve yuko kuva uno munsi giye guhindura ingendo naho no kwishikira ku rubuga dufise ibiharuro nyezina vyo vyemezwa n'abene igihugu n'abajeje kubakurikirana hanyuma dufise rero uburinganire nyezina ku mutumba ubwo buringanire bukegeranwa mu mazone makomine mu ntara hagaca bicegeranyo twebwe turonka ku ntara cerekana kuyirima girima ijya ari ryo ryose uburinganire dufise rero nibyo bituma turonka ibiharuro nyezina byo abene igihugu bakeneye mbere bikazonatuma tusha tumenya umwimbu twiteze mu gihugu ku biterwa bitandukanye. Rero kugira ngo bije mu ngiro tugiye gushiraho itegeko bari tugenga zoshiraho turi kumwe na mugenzanje ajejwe intwaro yo hagati kugira ngo dusubizeho ya makomite ku mitumba azofasha umunyagihugu wese yandikishije kumenya ivyo yasabye n'imirima afise kucyo nizoze turasanga twihenze gutanga ibiharuro bikeyi cangwe byinshi mbere mwana shaka dutuze n'abadandaza amabikika mu bene gihugu bakaza
gutuma ibiharuro biba byinshi ku ifumbire bagaca baza kuyigurisha cyo kimwe no ku mbuto.